En este lugar es donde vamos a hacer la carneada. En estos momentos estamos prendiendo la fogata. María, tal vez usted nos va a colaborar a partir verdurita por ahí, ¿verdad? ¿Usted puede también? No, yo le voy a ayudar y a enseñarle. Bueno, mi gente, en este lugar es donde vamos a hacer la carneada. Aquí tenemos un buen espacio, pero María dice que anda ganas de agua ahorita. ¿Quiere agua? ¿Y usted? Yo también. Bueno, entonces vamos a darles agua porque aquí andamos unos tambos llenos de agua. Y también decirles que por acá tenemos ya lo que es la abertura. Va bien, va bien, va bien. Para la elaboración de esta actividad, ¿verdad? Que vamos a hacer la parrillada. Entonces en estos momentos le vamos a dar agua a María y a la Gómez van a traer unos pedazos de leña porque por aquí tenemos la parrilla, amigos, la cual vamos a utilizar para esta actividad. Aquí podemos ver. Ahí está. Sí, ahí va a quedar bien. Así es que mi gente, váyanse preparando porque esto se va a poner, vayan niños, pasen ahí. Esto se va a poner sensacional, ¿verdad? Así es que amigos, estas son las imágenes que le estamos mostrando. Bueno, ahí tenemos a María y vamos a esperar que venga la leña, mi gente. Con estas tomas, regrese un momento.
Bueno, mi gente, en estos momentos estamos prendiendo la fogata. Vamos a regresar ya más tarde cuando esto vaya avanzando. María, tal vez usted nos va a colaborar a partir verdurita por ahí, ¿verdad? ¿Ve? ¿Puede? Sí. Vaya, pues vaya ligando por allá entonces. ¿Usted puede también? No, yo le voy a ayudar y a enseñarle. Vaya, pues vamos a ver. Ahí tenemos a María, que también nos va a colaborar. Ahí vea qué puede hacer María. Lo que sea. Bueno, así es que amigos, estamos contentos el día de hoy por acá. Y mi gente, con estas tomas, regresamos en un momento. Bueno, en estos momentos quiero comentarles que están aquí las chicas lavando la verdura y María la tenemos sentadita acá porque ella viene de invitada, ¿verdad? Entonces el día de hoy a María pues la traemos de invitada y los invitados tienen que venir a comer. Vaya, ¿está lista para comer? Sí. Bueno, yo quiero decirle a las personas que me están viendo, si hay voluntarios que quieran donar para poder llevar ayudas a María con sus 2 niños, se pueden comunicar a los números telefónicos que dejamos aquí en la parte de abajo, ¿verdad? O también pueden escanear el código QR que está allá en la esquina de la pantalla de su televisor. El código QR aparece durante todo el video, ¿verdad? Entonces, aquí están los niños que andan con nosotros y ya las Gómez, pues estamos esperando a que vengan porque todavía no se han hecho presentes, ¿verdad? Entonces, estamos con María por acá, que está centrada viendo cómo se están lavando las verduras, María. Sí. Vaya, pues entonces aquí podemos ver ya las chicas que están lavando la verdura. Por acá vemos que ya están en jabón y ya la lavaron, ¿verdad? Así que mi gente, esto es cuestión de tiempo. Y por acá vemos también la fogarata, que en estos momentos está ahí encendida, ¿verdad? Para que pueda caer la brasa y poder hacer lo que será esa deliciosa parrillada de carne, ¿verdad? Yo sé que en Estados Unidos a cada rato hacen parrilladas, ¿verdad? No sé cómo las harán, pero nosotros aquí estamos prendiendo la leña ahí encima y luego la brasa va a quedar ahí y luego tapamos con esta parrilla.
Algunos van a decir ediciones, pero ¿por qué no llevó carbón? Porque esta parrilla no es para echarle carbón. Me dijo el que la prestó que no se le echa carbón porque como que dañaba algo ahí, que tenía algo malo, dijo. Entonces es a pura brasa. Así es que, amigos, decirles que aquí tenemos la parrilla ya abierta para luego vaya quedando la brasa y poder hacer la parrillada.